Kau, subscribe channel Bang Toing kagak lo? Kalau kagak, gue jadi umpan biaya lo. Ampun Ing, ampun. Iya Ing, gue subscribe. Dah, bete banget ini ya. Malah masih siang lagi. Masih lama banget buka puasa. Perut gue udah perih banget lagi nih. Perut gue juga perih Ing. Lagian emang lu bisa puasa Ing? Buah, kakak. Dikira gue orang sembarang kali. Baru jebol sekali gue, yang sama lu doang, Uk. Yang ketahuan sekali, yang gak ketahuan berkali-kali ya. Buah, kakak. Emang gue lu kagak sahur kagak puasa. Kalau gue mah walaupun gak sahur juga tetap Uk. Puasa Ing. Kagak puasa juga. Ing, sahur aja gak puasa, apalagi gak sahur lo. Namanya juga manusia yang masih ke jalan yang salah, Uk. Ntar juga kalau udah ke jalan yang bener, Uk, bener gua. Ing, gimana mau ke jalan yang bener lo? Kalau yang udah bener lu salah-salahin, yang ada ke jalan buntu lo, Ing. Au ah, kultum mulu lu. Monyong-monyong, duer kemana ya? Agak kelihatan ini. Palingan tidur dia, Ing. Dia kan puasanya tidur mulu. Emang apa lu nyari doer? Kalau ada doer kan kagak bingung lagi kita buka puasa, Uk. Iya juga ya. Apa kita ke rumah doer aja ya? Kita buka puasa di rumah doer lagi. Ntar aja, Uk, kalau udah mau maghrib, biar kita dikasih buka puasa di rumahnya. Kalau siang-siang mah yang ada diusir kita. Bener juga omongan gua, Ing. Omongan gua, Uk, kan gue ngomong. Mulut-mulut gua, terserah gua dong. Buset ya, gue jadiin es buah loh. Widih, akur banget lu, udah kayak Tom and Curut. Kagak pada puasa lu ya? Sembarangan dia, Uk, ngatain kita kagak puasa. Jelasin, Uk, jelasin. Jadi begigi, Wer. Ngapa gigi gue lu bawa-bawa? Sorry, Ing. Jadi bebibir, Wer. Buset, bibir gue itu. Sorry, Wer. Jadi begitu, Wer. Begini, begini. Iya, begini, Wer. Toing kan lu tahu emang gak puasa-puasa. Sembarang lu, Uk. Kalau ngomong, lihat aja muka gua, lemes banget kayak orang puasa nih. Itu mah bukan lemes muka lu, tapi muka melarat. Wah, kakak. Kalau gua mah puasa, Wer. Lu tahu gua kan, Wer. Jadi gua mau numpang buka di rumah lu. Gua kan sahabat lu yang paling berjasa di hidup lu. Berjasa apaan? Ada juga ngabisin lu. Lagian masih siang udah ngomongin buka aja lu. Mendingan anterin gua yuk ke pasar belanja makanan buat buka puasa. Nah, ini yang gue suka dari Doer, selalu mengatasi masalah kita berdua, Uk. Setuju gue, Ing. Jarang-jarang temen kayak Doer. Jangan sampai punah, Ing, temen kayak Doer. Lo kira dinosaurus pakai punah segala? Makanya gue lagi rawatin aja nih teman kayak Doer, Uk. Dikira gue marbut kali, lagi dirawatin. Udah, ayo berangkat. Ing, lu yang bawa ya motor ah. Lah, siap bosku. Wer, gue mau nanya sama lu nih ya. Nanya apa nih? Lu sayang apa kagak sama kau, Wer? Bisa dah, lu nanya apa ngajak berantem, Ing? Gua mah kagak doyan sama siluman jadi-jadian. Ah, Wer, kemarin yang gua tidur di rumah lu, pantat gua lu grepe-grepe sampai merangsang gua. Wah, kakak. Itu mah kagak sengaja, Uk. Tangan gua bergerak sendiri. Wer, kayaknya motor lu rusak ini setengah ya. Goyang-goyangan aja. Ih, lo apa, Ing? Kan habis gua servis tahun kemarin. Buset ya, udah setahun. Pantesan kagak enak banget motor lu. Tuh kan goyang, tuh. Ya, dialah, ya. Ya, dialah. Bilang aja lu mau ke warteg pakai segala motor dikata rusak. Beneran, Mer, rusak setengah itu motor lu. Gue juga kagak tahu tiba-tiba biluka ke warteg. Sialan banget dah tuh motor lu. Dikira kita kagak puasa kali ya, Uk. Bilang aja lu mau buka johor, Ing. Sama, gue juga mau buka johor. Lah, lu begitu, Uk. Tapi boleh dah buka johor. Ayo, Mer, lu mau buka johor nggak? Buset dah, ngapa jadi buka johor lu? Kagak, gua gak mau. Lu aja berdua. Bukan apa-apa, Wer. Ntar kalau lu nggak ngikut, siapa yang bayarin kita ya dah? Lu kan tahu kita nggak punya duit. Udah, ntar gue yang bayarin. Tapi jangan banyak-banyak makanan lu. Tekor gua. Udah pedan, jangan lama-lama. Oke, Wer. Ini baru doer yang asli. Wah, kakak. Ayo kita buka johor. Suwe banget deh tukang warteg. Orang makan kagak dikasih minum sekali. Lah, kok bisa, Ing? Iya, Wer, katanya lagi puasa. Siang-siang kagak boleh minum, Wer. Malah seret banget gua. Wer, kayaknya harus dibawa ke bengkel ini motor lu. Kagak enak banget setengah. Takutnya bilu ke restoran bintang 7, Wer. Yaudah, Ing, kita ke bengkel daripada gua tekor. Oke, siap. Bang, servis motor, Bang. Oh iya, apanya yang rusak? Setangnya, Bang, kagak enak banget. Goyang-goyangan mulu. Masa kita diajak ke warteg sama nih motor? Malah habis makan belum sempet minum lagi. Ngeselin banget deh nih motor. Jadi batal deh puasa kita. Tenang aja, Bang. Masalah begini mah udah sering saya temuin. Pokoknya mah abang terima beres. Abang tungguin aja 5 menit. Udah belum, Bang? Udah dong. Pokoknya mah beres. Jadi berapa, Bang? Murah aja, Bang. 200.000. Buset dah, begitu doang 200.000. Mahal banget. Mau jadi panitia bukber loh. Itu udah saya diskon, Bang, 50%. Udah 50.000 nih. Itu gimana ya? Ya udah dah. Untung-untung saya amal. Kasih, Wer, duit dah. Nih, Bang, duitnya. Kembaliannya ambil aja ya. Ini mah nggak ada kembaliannya, Bang. Ya udah, ambil kembaliannya siapa kek? Ya udah, yuk kita berangkat. Makasih, Bang. Oke, siap, Bang. Lah, kok masih goyang ya? Bagaimana sih tukang servis? Masih goyang aja nih setang. Masa, Ing? Iya, Wer, beneran, Wer. Lah. Ya. Buset dah. Ngapa jadi ke tukang es kelapa ini motor? Bilang aja lu mau beli es. Pakai segala alasan lagi. Yah, dalah, Ing. Ilmu lu mah ilmu abu gosok. Berarti tuh tukang servis bener-bener mantep, Fer. Tahu aja kalau gue makan tadi belum minum. Iya, Ing. Nggak salah dah kita servis di situ. Udah, Wer, beliin gue sama Kak es. Apa lu tega ya teman lu keseretan? Iya, Wer. Kalau gue mati keselak gimana? Lu mau tanggung jawab? Yah, dalah. Jadinya gue yang puasa, gue yang tekor ini.